Seguimos disfrutando de la previa de la Salamanca, previa de la segunda noche con un grande. Para mí es un verdadero placer porque me he criado escuchando su música, he aprendido a hacer asado con su música y para mí es un placer poder charlar con vos, Horacio querido. Bueno, bienvenido a tu casa, bienvenido a esta noche que parece que va a ser histórica con entradas casi agotadas. Qué hermoso. Bueno, buenas tardes. Es una noticia hermosa y bueno, una satisfacción grande que podamos tener ese marco esta noche en este festival que crece año tras año y bueno, compartir con mis compañeros el show y luego esa parte que para nosotros es representativa de la música de Santiago, el color de la chacarera con Néstor Garnica y Orellana Lujo. ¿Qué significa para vos ya con tantos años pisando todo tipo de escenarios tener a la familia al lado? Porque cantar con tus hijos, tocar con tus hijos, vemos a tíos, primos, Hanna me contaba recién, están los primos dando vueltas ahí, es como muy familiar el entorno de Horacio Banegas. Sí, es la frutilla del postre, como se dice. Dios me ha premiado esta etapa de poder compartir con ellos la música, nuestra música y tratar de marcar una referencia de lo que nosotros, de la perspectiva nuestra de lo que es el arte y la música de Santiago. ¿Algún sueño que le quede por cumplir a Horacio Banegas? Y los sueños nunca se terminan, uno es soñador nato y bueno, supongo que habrá muchas más cosas para vivirlas. Bueno, se viene la prueba del sonido, gracias por esta exclusiva Nuevo Diario Web y a disfrutar de una nueva noche salamanquera en tu vida. Bueno, muchas gracias. Horacio Banegas, el placer de tenerlo en exclusiva, segundos antes de su prueba de sonido, lo disfrutaste en vivo en el Nuevo Diario Web.